Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nazril dari kelas 5A, ingin menjelaskan tentang proses terjadinya hujan. 1. Proses terjadinya hujan diawali dengan naiknya air dari permukaan bumi ke atmosfer melalui proses evaporasi, transpirasi, dan sublimasi. Evaporasi adalah proses penguapan dari permukaan bumi. Transpirasi adalah penguapan air dari jaringan tumbuhan. Sublimasi adalah perubahan es menjadi uap air tanpa melalui fase cair. 2. Uap air tersebut kemudian naik menuju lapisan atas atmosfer. Di ketinggian tertentu, uap air tersebut berubah menjadi partikel es yang sangat kecil karena suhu udara yang rendah. Proses ini disebut dengan kondensasi. 3. Uap air yang terkondensasi kemudian turun ke permukaan bumi sebagai hujan akibat perubahan suhu. Proses ini disebut dengan presipitasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.